¡La madre! ¡Qué mamadas! Sí, vale verga. Ay. A ver, pásame. Las cosas. ¡Qué mamada! Pues vámonos.
बघ ते नव्हतं किती ¿Qué? Sí.
vas a quedar por aquí abajo, dice que es por aquí abajo. Se está escondiendo entre los árboles. Sí, pero que está más suelta la tierra. No, yo creo que hay que venir con luz de día y ubicarla y llegar directo. Como antes de que se oscurezca, ¿no? Pues también, O sea, también. Sí, para ver si no hay así como el güey ese que estaba ahí. Tú ni lo habías visto. no. No, no manches. Te pasas. No lo había visto, pero mira. No, no manches. Pues que estaba bien encorvado, ¿no? Ahora viene así bien cortado. Ajá. Bueno, quién sabe, la neta. Yo ni veía que se moviera. Tampoco. Porque dije, "Chingo, va a ser, güey". Sí, la verdad es que no se veía que se moviera. Quién sabe qué onda. La neta sí, no manches, sí está Pelada, sí.
No, ¿Eléctrico? pues es que está bien puesto para que le den a uno en la torre. Sí, pues se esconden entre los árboles. Sí. Digo, con el piso seco más fácil, ¿no? Pero pero sí está bien puesto para que te aparezca alguien cuando menos te lo esperas. Ahí está, ya tengo 2 videos de menos de 20 minutos. Lo que se veía que estaba grabando, que se grababa algo. Ah, no, Digo, pues sí, hay cosas que la cámara detecta que nosotros no detectamos. sí. Pero yo sí escuchaba como pasos y voces. No sé si sea por lo de que estoy en la religión o por lo que estoy. Pues sí, se supone que tengo el cerebro abierto, ¿no? Entonces no tengo sin a escuchar este tipo de cosas o ver este tipo de cosas, pero yo sí escuchaba. La verdad yo no escuché nada. Pero por ejemplo aquí derecho, si te das cuenta se ve como una luz en ese árbol. Fue como que se apaga y se prende otra vez. Ajá.